Cara kita iaitu tata cara menikmati kopi turas dan kita bersama narasumber kita yang hari ini. Baik, alhamdulillah kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Syekh Haji Fadilah bin Syekh Haji Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Selamat pagi. Alhamdulillah. Tuan apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik tuan, sebenarnya saya kurang mengetahui apa sebenarnya, saya kurang pasti apakah sebenarnya kopi turas ini, adakah ianya jenama ataupun bagaimana? Alhamdulillah, terima kasih. Kopi turas ini sebenarnya ada satu tata cara atau metod bagi kita ini menanam atau membuat kopi. Jadinya turas itu ia dipanggil filter ataupun tapisan. Jadi yang saya pakai nanti dalam demo ini adalah memakai kertas. Kertas. Jadi kenapa dipakai turas ini supaya kalau kita ini membuat minuman kopi, jadi ampas atau abuk kopi yang serbuk kopi itu ini termasuk dalam minuman. Jadi dia dipakai satu penapis asli. Jadi yang kita nikmati adalah cita rasa kopi yang kita ni buat. Tapi tu apa perbezaannya dengan espresso? Ya, espresso dipakai satu mesin khas. Jadi pun espresso dia pakai pressure yang deras. Jadi kalau kita ni membuat kopi espresso tu, dia jadi dari pressure yang kuat itu jadi diekstrak rasa kopi. Dalam kopi turas dia pakai pressure, jadi pakai kira alunan. Jadi alunan tu cara kita membuat kopi itu adalah santai dan kita ni keciuman aromanya dan dapat kita ni macam sudah membuat minda kita ni jatuh cinta dengan nikmati kopi. Jadi anda bergeragas lah rasanya tu. Macam biasa kalau kita ni macam menyediakan sebagai contoh lukisan lah. Kalau menggeragas memang dah berapa lawak. Benar. Tapi kalau pelan-pelan memang lawak tu. Tapi yang mahalnya tu yang jatuh cinta tu. Itulah. Semoga saya terjatuh cinta dengan kopi turas ini nanti. Baik, Atul. Ya. Dan juga nanti kita ni akan menyaksikan antara peralatan yang dibawa ke studio ya. Tapi mungkin Tuan boleh mengongsikan dan juga menerangkan apakah antara alat perakas yang sesuai digunakan untuk menyediakan kopi turas ini? Yang penting adalah satu vessel dipanggil V60, pengisar dan juga kettle panas lah. Kettle panas. Tapi kettle panas yang saya bawa ni ada satu khas dipanggil gooseneck ataupun leher angsa. Tujuannya adalah supaya kalau kita ni menuang air panas tu kan, jadi ia tata caranya supaya rapi dan indah menggeragas. Jadi air yang keluar tu kadang satu flow yang berterusan. So pasal tu ini adalah etika dan tata cara membuat kopi turas lah. Jadi membuat kopi pun ada caranya, ada etikanya dan sebagainya. Satu bukan aura saja ni. Tapi dengan adanya etika tu mungkin ada auranya yang tersendiri. Apakah antara ciri-ciri biji kopi yang sesuai digunakan dalam penyediaan kopi turas dan di manakah kita akan mendapat dan juga membeli? Ya, alhamdulillah kopi turas ini, biji kopi ini memang dapat dibeli di mana-mana kan. Tapi yang ciri-ciri yang perlu kita mengetahui adalah pemanggangan ataupun roastingnya adalah tidak melebihi daripada 7 ke 10 minit lah. Jadinya dipanggil pemanggangan itu ada rendah atau light. Jadi kenapa mesti begitu pasalnya kandungan gula dalam biji kopi itu masih ada. Jadi kalau masa kita membuat kopi itu kita terasa manisan dari biji kopi itu yang asli, bukan sirap, bukan campuran gula putih apa. Jadi memang alhamdulillah saya tidak menafikan. Nanti insyaAllah nanti Nurul sama Amar dapat merasakan. Jadi artinya kopi itu sebenarnya memang maniskah? Tidak pahit? Jadi kalau pemanggangnya sudah lama, macam lebih 12 minit, memang pahit. Itu khas untuk espresso. Jadi kalau yang kita rasa, tapi alhamdulillah dalam banyak pengembangan dunia kopi, kepercayaan yang kopi ini mesti hitam, pahit adalah percayaan yang lama lah. Jadi ini yang kopi turas ini yang membuat perkembangan baru dalam segi dunia kopi ataupun dipanggil third wave atau gelombang ketiga. Unik? Unik. Mesti dirasa ni kadang. Memang kan merasai juga macam ia terpulang juga pada mereka yang membuat atur. Kalau rasanya ia membuat dengan sebaik yang mungkin, dengan rasa love for the work, atau memang akan terasa juga katanya. Jadi ada sikit-sikit sudah minat kopi. Saya ingin merasakan hijau sebenarnya. Apa perbezaan daripada kopi yang dituras ataupun perbezaan kopi yang mungkin
yang dibuat sendiri ataupun secara paket on the go tu. Macam mana? Apa rasa? Apa perbezaan? Memang instan tu lain lah tu. Perbezaan? Atau campur dengan gula. Ini yang ketanikan rasa ni manis daripada kopi sendiri. Kalau dibezakan dengan espresso tu macam kita ni kuatlah, boldnya. Kopi tu rasanya lembut. Jadi kalau kita macam minum kan macam bagi tersenyumlah, macam minum macam dia tak bertambah ni orang syok je, nyaman je. So itu yang membuat bagi saya ceria pagi-pagi. Jadi pagi-pagi kalau saya mulakan hari saya, kita ni kopi tu rasanya sebelum saya buat kerja. Jadi bertambahlah nanti senyuman saya ya. Bertambah manis. Baik Tuan, mungkin dapat dikongsikan lebih lanjut lagi. Adakah apa sahaja jenama kopi, biji kopi tersebut boleh digunakan untuk turas ataupun ada yang diperlukan? Jadi segi pemangangan yang saya maksudkan adalah light ataupun tahap yang rendah kan. Jadinya memang kalau ketika kedai kopi atau yang menjual biji kopi, kita yang bertanya khas untuk kopi turas ataupun espresso. Ia ada perbezaannya tu. Jadi kalau bagi saya, pemilihan saya sendiri, saya suka kopi biji dari Latin Amerika ataupun Afrika. Seperti macam Ethiopia, memang rasa dari ladangnya, rasa blackcurrant ataupun kita ni Ribena. Saya mula-mula macam terkejutlah macam macam mana boleh macam rasa Ribena ni kan, tapi sudah balik-balik saya cuba rasa kopi itu hitam manis satulah. Jadi macam kalau dari Kenya rasa buah plum, jadi ini yang saya bawa ni dari Costa Rica ada rasa strawberry. Jadi seperti macam kita merasakan buah tu kan. Memang bukan buah kita makan, tapi kemanisannya itulah yang kita ini yang buah seperti buah tersebut. Okey. Tak sabar sebenarnya akan melihat apa tu. Bermakna saya ini belum puas ni minum kopi sebenarnya. Memang, jadi rupanya kopi sendiri juga mempunyai rasanya yang bukan saja dicampur tapi sebenarnya di dalam biji kopi berkenaan. Dan juga cara pembuatannya ini adakah memerlukan kursus ataupun dia memang senang untuk dibuat di rumah? Alhamdulillah bagi saya kursus lah kalau yang bagi yang belum berapa arif, tapi yang saya tahu yang pelanggan saya datang ke kafe tu mereka pun ada yang sudah belajar melalui YouTube ataupun kalau ke mana ke kafe-kafe mana pun kadang kita boleh melihat barista membuat barang itu dan kita dapat belajarlah. So bagi saya pun dulu tidak pandai ni buat barang macam mana, tapi saya dulu rajin kalau ke kafe bertanya dengan barista di sana minat saya mendalam. Jadi yang buat saya mempelajari lagi sains pasal kopi ini adalah pasal rasa manis asli itu yang membuat saya macam bukannya curiga tapi macam menakjubkanlah. Betul. Mau juga mau tahu ni benar. Kan di sini soalannya katanya sambutan orang ramai terutama orang muda. Nanti tak tanya sebab katanya orang muda kan. Kita ni kan melihat sebenarnya cara pembuatan kopi. Macam mana ni? Kita ni kan ke sana ke? InsyaAllah seketika lagi kita hanya akan berpindah ke tempat berkenaan. Jadi yang penting kami harapkan kepada Auda berkesempatan dan juga berminat untuk mengetahui apakah rasa kopi yang dituras ini. Dan sudah tentunya seperti yang dikongsikan tadi boleh dibuat tuan oleh orang ramai ataupun kita ni sendiri boleh dapat dipelajari. Rasanya tu lain orang, lain rasanya. Itu yang membuatkannya berbeza. Jadi kita ni akan mengetahui dan kita akan berehat seketika, kembali kita selepas ini.
Okey, dengan adanya masa yang tersisa ini, kita akan mengetahui bagaimanakah cara untuk membuat kopi Tubraskau. Tadi katanya kopi itu macam rasa strawberry. Jadi macam excited kan mau tahu, kan mau mencium aromanya. Benar ke ni? Jadi ini yang dah minat ni, ia akan sudah tertanam sedikit minat dan juga akan sentiasa minat. InsyaAllah, insyaAllah. Baik, kita akan serahkan bersama dengan Tuan Syekh untuk mengungsikan macam mana tata caranya. Terima kasih. Jadi yang saya pilih pada pagi ini ada Costa Rica, San Cristobal, yang akan dirasakan nanti strawberry lah. Jadi saya sudah timbang. Yang kita perlukan mesti bekas kaca. Idea pada kaca ini pasal supaya tidak berubah rasa kopi itu. Kalau plastik ataupun kalau plastik, jadi takut kerana campur dengan chemical. Ini yang bagian turasnya saya pakai seramiknya. Dan yang untuk penapisan saya pakai kertas. Memang ada khas berjual di kedai yang untuk kopi lah. Jadi ini caranya melipat dulu, masukkan. Dan saya gunakan grinder. Dan jadinya mesti kasar sikit lah supaya laju sikit airnya melalui. Dan tadi kitil yang saya maksudkan ada kitil yang leher angsa. Memang ada berjual ni. Khas untuk membuat. Jadi ini sebenarnya khasnya buat kopi ni. Kalau macam kitil biasa tu, ia luan nyurang deras bah. Telajak lah. Jadi mula-mula kita bersihkan dulu kertas itu. Ideanya adalah supaya jangan terasa kertas tu masuk dalam minuman kita ni. Jadi yang lebih ringan tu memang kita buang. Okey. Jadi yang ini yang memang di kisar awal sudah kita cium. Ada rasa strawberry kan? Ada. Macam kisar itu pun sudah keciuman dari bawah. Jadi di anang diampaikan ke tengah tu. Jadi kita akan pakai scale je. Scale itu supaya menimbang berapa banyak serbuk kopi dan berapa banyak air yang ditanamkan. Okey, temperature 94 dan mula-mula kita ni tuang dulu 50 gram. Jadi memang awal ini supaya kita ni membuka dulu rasa kopi ini dan kita biarkan 30 saat. Jadi supaya satu aromanya keluar dan serbuk kopi itu dibasahi oleh air dulu. So 30 saat. 30 saat Ada sebenarnya cara-caranya. Ada, ini tata caranya. Dan lepas tu ditambah lagi 100 gram air. Dan memang dibasahkan kertas tu kan dari siri ke dalam dan diputar. Cara-caranya adalah begini supaya pembuatan kopi itu teratur lah. Dan apa yang kita ketahui selalunya kalau kopi ini, kalau once dia masuk dengan air, memang ia pekat, nampak warna hitam. Tapi ini yang kami nampak warnanya macam warna teh. Warna teh. Ya, betul. Sepasalnya pemanggangan kopi ini indah berapa lama kan? Yang kita beritahu 7 minit. 7 minit saja. 7 minit sudah. So. Ini rasa benar kena ada rasa strawberry, tapi baunya tu, aromanya tu memang sudah ada keciuman bau strawberry ya. Betul. Okey. Kadang-kadang boleh jadi dikacau sedikit supaya kita ni mau serbuk kopi itu semua dibasahi oleh air. Jadi dia macam ada yang terkumpul saja. Okey. Almost done. Menarik. Jadi bermakna bila membuat kopi ini sebenarnya ada seni yang tersendiri. Jadi siok yang sama-sama menantikan minuman kopi itu disediakan, disaksikan keindahan itu. Berkata dengan penuh kasih sayang. Iyalah. Dan kita saksikan di sekarang ini ada air tersebut yang seperti yang kongsikan tadi bagai teh. Ini disebabkan oleh panggangan kopi tersebut indah berapa lama. Dapat kita ni bayangkanlah juga kalau misal contoh kalau makanan sendiri juga kalau kita ni panggang terlalu lama memang ia akan berwarna hitam dan juga pahit. Bermakna sama juga dengan kopi. Pasal angus.
Tapi Ani tak sebenarnya kopi turas. Sebenarnya dah tahulah. Saya sangka kopi turas ini adalah jenama, rupanya cara untuk menyediakan kopi berkenaan. Macam teringat kita ni kopi kalau dulu-dulunya. Kalau zaman-zaman dulu 80-an. Waktu tadi selalu kan kalau macam ditinggal di kampung air ada dekat-dekat jalan ada kedai-kedai, toke-toke. Alhamdulillah saya sempat merasai kopi yang dibuat orang lama ni memang berbeza lain, dan juga sekarang Ani juga adalah satu perbezaan yang lain lagi daripada mungkin kopi yang Auda rasai sebelum ini. Okey. Masa pembuatannya dalam 2 minit 40 saat lah. 2 Jadi minit. dia cepatkan kerana pagi untuk sibuk disediakan barang-barangnya terus dibuat dan dapat diminum. Dan sekali lagi tuan, saya ingin mengetengahkan ataupun memaklumkan kepada habis kita tadi Tuan Syed sendiri Indah ada langsung menggunakan gula. Indah ada campuran langsung dan semuanya adalah daripada kopi berkenaan. Jadi bagi pendapat tuan, kalau yang belum pernah merasai kopi ini, macam mana? Adakah hanya InsyaAllah ya lah berubah. Memang suka pasalnya memang terkejutlah mula-mula merasa manis satu kan. Macam mula-mula macam dia percaya benarkan dan ini tiba-tiba kan. ada manis satu. So, okey. Tadi soalan saya orang muda bila minum kopi ini macam mana sambutan dorang? Alhamdulillah anak sambungan yang baik, menggalakkanlah baiklah. Jadi macam ada yang dulu suka espresso, sekarang berpindah kepada kopi turas. Cerita, selaku orang muda. Silakan. Orang muda. Baik orang muda. Saya ambil saja. Nurul. Bismillahirrahmanirrahim. Cerita. Wah, ada manis. Nanti kalau mawar semua tahu bawah. Teringat kenangan indah. Wah. Tapi betul. Sekali ya. Rasanya memang berbeza dari kopi yang selalu diminum lah. Betul. Memang macam mana untuk membayangkan ataupun menjelaskan, memang sukarlah untuk dijelaskan. Dan rasanya tu memang macam mana tu? Manis itu memang ada. Dan kalau kita ni rasa, kalau minum kopi sendiri, contohlah kalau saya sendiri baru setengah sudu kopi saja dibuat dalam satu cawan. Memang kita ni akan tahu rasanya pahit dia bukan. Tapi kalau ni tanpa ada gula sekalipun, kita ni boleh menikmati kopi sebenar. Itulah sebenarnya dan buktinya menikmati kopi sebenar. Inilah banyak kopi turas dan mengikut juga sukatan-sukatannya, airnya macam mana dan juga ia proses untuk membuat kopi turas ini yang kami nikmati ketika ini hanya 2 minit lebih. 2 minit 2 minit lebih. Jadi nikmatilah kopi turas ini. Tuan Muhammad kalau minum kan. Jadi macam mana auranya macam mana dulu? Sukarlah saya ingin katakan yang pentingnya memang rasanya cukup berbeza dan ia bagaikan minum teh Jepun. Lembut lah. Jadi ia punya kopi ini lembut, ringan. Lembut, betul. Jadi kalau dibeza dengan espresso itu memang bot atau keras kan. Jadi ini lembut lah. Memang berkirik lah kalau minum espresso berkirik juga. Lain rasanya. Tapi ini alhamdulillah. Atau macam mana? Alhamdulillah memang ada perbezaan. Selalunya macam orang kata ni minum kopi yang ada bercampur dengan susunya dengan gula dan juga sebagainya. Tapi ini memang asli dan kalau kita ni minum itu macam yalah kita mau wow. Ada rasa auranya yang lain daripada yang lain. Memang kalau macam kalau aku keluar rumah waktu hujan aku minum kopi panas-panas. Ini kalau ada panas lagi memang nyaman rasanya, sejuk-sejuk macam mana ni. Kita buat iklan lah. InsyaAllah. Pandangan Tuan sendiri dengan kopi turas ini. Saya memang meminati. Jadi saya dulunya memang meminati minum kopi espresso biasa dengan susu apa. Tapi memang saya hari-hari minum ni. Memang hari-hari. Memang hari. Jadi pagi itu permulaan Ani dulu dinikmatilah. Pasalnya satu saya suka kemanisannya dan bagi ceriakan kita ni kan. Jadi kalau kita minum macam tersenyum, mana? Dan yang membuat saya macam lebih banyak mendalami lagi pembelajaran mengenai pembuatan kopi turas ini, itu sainsnya. Dan makin saya cuba kopi yang berbeza dari daerahnya apa, makin saya ingin mencuba. Pasalnya kita ni
sebagai seorang manusia kita memang mau mempelajari yang barang yang kita tidak tahu tu. Baik Tuan, saya ingin menambah lagi Tuan kepada audiens yang mungkin bukan penggemar bagi kopi. Saya sendiri merasakan baru minum memang secara jujur ada rasa pahitnya. Tapi ada tapinya. Sekejap banyak. Hilang tak nak? Ni pun hilang tak? Minum lagi. Jadi nyanyatlah. Nyanyatlah rasanya. Macam untuk minum sekali itu indah cukup. Betul. Kalau espresso memang ada tu 2-3 minit masih ada rasanya. Tapi kalau ni ada pahit, memang jujurnya ada pahitnya sedikit. Tapi selepas itu hilang. Tapi yang uniknya itulah bau stroberinya ada. Memang ada. Itu yang uniknya ya. Dan kejarangan ketika tadi pun ketika ini kalau orang minum kopi yang ada perasa-perasa lain memang ada perasa tambahan. Tapi ini adalah aslinya. Dan juga ianya perlu dipanggang. Kalau dipanggang lama ia akan merasa pahitlah. Jadi ini dipanggang untuk 7 minit saja. Okey, untuk minum kopi Turasa ini, ia sesuai dengan hidangan apa? Bagi saya kek lah. Jadi yang macam dipanggil coffee pairing Jadi sesuai macam kopi ini selalu ada kek keju, cheesecake Memang sesuai pasal kek keju itu macam dia ada rasanya, tapi ini dengan rasa buahnya jadi dapat dinikmati kira selari. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Inilah antara tata cara untuk membuat kopi Turas. Terima kasih kami ucapkan kepada Tuan Syah ya kerana mengongsikan. Semoga berjaya. Moga manfaatlah maklumat dan pelajaran dibagi pada hari ini. Alhamdulillah. Dan Muhammad rasa minat ya? Sudah habis. Boleh tambah Tuan. Dah boleh tambah daripada saya. Ini kan saya akan minum karangnya. Jadi